Kei pen ka min Sam Tuan Lian hi na. Paul pen tan 7 ka phak lai-a ka lungsim ah Paul, sawltak Paul pen pakta lua mahmah ka hih ciangah tua Lai Siangtho sang 2005 pan ka kap ciangah Paul min ka hel hi na. Paul Zam Tuan Lian, Zangkong ah Sia Paul hong kici na, pawlkhatte na ka lawmte na Tuan Lian hong ci na. Ka khua pen Laitui khua hi na, tu laitak Zangkong Suipita ka om laitak hi. Ka mission sepna pen Word of Faith pawlpi, tua tak i theih ding a Sia Mang Sian Thang pawlpi, hong nusiasa Sia Mang Sian Thang pawlpi ah assistant pastor na sem ing na. Tua tengah ko pawl Nipi ni sim a pawlpi bulletin a lai atna maw, tua a lai at article sawngpa atna khawngah na mapang ing na, pawlpi a ding zong maw, kaih theih zah in na mapang ing ei, lungdam ei. California a Shepherd Leadership Conference te i hong sap hi na, i theih ding a Zangkong a Reverend Nung Khan Mang lawmte, Mikang lawmte na hong sap hi na. February kha 20 pan a 22 sung maw, tua conference hong sap hi na. Tua khit ciang a ei mite kiangah, mate lawm le gualte kiang hawh ding a hong pai ing ei. 2011 in ah Singapore tawh Malaysia tawh tua na pai thei ing na. Pawlpi ka bat tantan a maw, Pasian gupna thu, lungdamna thu na pulak thei ing na. 2018 in ah Australia tua Peace pawlpite in ah conference a neih maw, tena Sia Nung Mang lawmte mah hi, tuate conference a na kah thei ing ei. Ka la phuak khempeuh pen ci mai ni, ken zong hoih ka sak zong om, hoih ka sak khol lo, tua vekin ah 60, 70 pha in cin. In khui a ka hel pen dawng 10 khawng hi in cin ah, tua zong lawmta gentehna in ah tua ka lawmpa ka pu tun nung itna a phuakpa maw, tuate hong ompih den Sia Khampi maw, tuate hong phuah pen min na thei zaw in ah, kei phuah lian pen Jesu Khazih a cih tua Idol Thangta in a sak maw. In ah Kawlpi a khatvei ka pai ciang na kisa ven maw. Tua ka la phuah, tua hipi pen in ci. Ei, kei i tuahkhak mah hi pen in teh, bang hang hiam cih leh khatveivei hong suak velval e, hong suak velval ciangin ah gentehna hi worship lam ahi zongin ah hi la tuamtuam kei bang ka phuak kei muhna pen hong suah laitak phuak leng pen nai 2 nai 3 zong sawt lo e maw. In ah hong suah lo laitak mi la phuak hong eng pong mawk in ah i hanciam hang kal khat kal nih kha khat zong ah dawng khat zong kingah zo lo e. Tua hi in ah la phuah pen ei muhna tungtawn le ei thuakna tungtawn hi pi pen in teh cih kei upna hi. I Zomi pen i zun ding tampi tak om in teh, khui ka bawl laitakin a bel a diakdiak i kampau mahmah ka zun nopna hi. I kampau pen pawlkhatte in ah Zangkong a om Zomi pawlkhatte bang pen Zopau tanpi lo in ah, kei ka pa Zomi, kei Kawlte cih dan khat mah. In i pau i ham thupisak ding cih khat tua zun ding ka ci in ah, tun ka ngaihsut kikkik teh zong ka vei nang khang bang hang hiam cih leh, gentehna in ah ei Zomi khat a mel hoih mahmah khat pen Kawlte tawh kibang si e, ahih kei leh Sente tawh kibang si e cih khawng e. A Kawlte, a Sente mel hoih lo khat pen Zomi tawh kibang si e cih khat maw. I muhna ahi zongin, i kampau mukpau ahi zongin ah i lungsim mahmah zun phathuai sa mahmah ing. Tua teng tawh zun lai ni ci-in ah ka vawh huai e, lungdam e. Tua album pen 2011 a ka bawl hi in ah, tua album sungah music tumte pen Ci Mai Band te hi in, Ci Pau te, Sia Joram maw, A Tuang te mate, tuate nong tumsak hi in ah, lasa pen Sia Sangpi mate, Sia Sangpi, Idol Thangta, Khampi, tuate ken zong sa ing in ah, tua lo numei pan a Ci Zam Nu Niangpi te, Siamah Kikim Fu la maw, Siamah Kikim te, a sa vekpi 13 bang pha, a pi bekbek nga bang pha maw, tuate a kim bekbek zong thum bang pha. In tua hang ei tam khui zong DVD ka hawm laitakin a hoih hong kisa in a thang kipia peuhmah, ka lungdam peuhmah. I sawm, ka sawm zawh kum 5 bang cianga a kihih zo panin ah sawmsawm kei, ngimngim kei in ah ka sawm zawh kum 4 kum 5 bang ciang hih zo in ah tua ka album hih sung pen kha 10 le kha 1, kum 1 phial sawt hi ci meng aw, ka hih sung bekbek. A video zong zaih, a sum a lem cianga a video zaih saisai in ah cih khawng, tua audio mic dawng ahih laitaka tua ngak kawma video khawng kizaih cih teng tawh kha 11 phial mah sawt. Music pen Lai Siangtho sungah Piancil a lian 4 sungah, a lian 4 sungah Jubal in hong pat ci in ah. In, ei Zomi sung bangah gentehna i pu i pite, i nu le pate in ah nau a hoih ciangin ah mate, nau awi bek lo in ah aw, solfa, melody mate, tu laitakah aw thei in ah, tua tawh music pen amau na thupi sak mahmah uh ci. Tua zong pen a taktakin ah music mah hi. In Kawlte bangin pen music amau i tangthu i sim ciangin ah music pen koi pan hong kipan hiam cih leh nau oihna pan ah tua la aw maw hong kipan hi ci in ah Kawlte in tua dan khat tangthu nei e. Hi in ah hih music pen a kiphiat thei ding danin ngaihsun keng. Gentehna Zosian i zaih mah zong, hih Zosian i et ciangin zong amau music khawng mah maw, music pa lo, music kihel lo Zosian om khol lo maw. Tua hi manin ah i pawlpi sung ahi zong, leitung ahi zongin ah maw, hih music pen vantung dong mah, mate, i thu-um mite a dingin ah vantung i tun dong mah hih music pen a kizang to suaksuak ding ahih manin ah a thupi mahmah hi, a om lo thei lo hi ci in ah kei nuntakna na mu ing ei, lungdam ei. Album kiphuah thak pen khatna kei muhna bel ei Zomi i population tawm lua mahmah in maw, tawm lua, tua khatna. Nihna ah tua population tawm kawmkal ah kuaman ei la ngai pha loin a Mang la Kawl la kingai zaw maw. Tua hi in ah tua teng tawh i population tawmna zui in ah hong kileisak lo ahih ciangin la bawlten zong a mi bangcia veina tak tawh met nading ngaihsun lo a bawl ahih ciangin in tua pen khat vei tua bel kibawl zo ding a, nih vei thum vei na kizom zo lo ve maw. In tun Kawlte bang amau zom to zo ding cih pen a mipite in ah tha pia zong na ngaihsak in ah a sum mah tawh zong mate na huh in ah. Tuate kei muhna khat ah i Kawlgam ah minthang Myo-kyi-te, Li Phyu-te in ah amau tu ciang dong a hih zawhna pen a khui zuakna pan ah a lamen hi lo in ah, gentehna hih beer company te khawng, tuate elpai company te khawng in ah amau sa chukna chu in ah tua pen stage show bawlna pan ah amau kha khat in ah tua ta tua zah cih kihona nei maw. In a khui pan a lamen hi zaw lo in ah tua company te a khui bawl nading thauh pan ngiat, amau la cawng ngiat ahi sai pai ciang maw. Tua hi in a mipi tawh kisai pen in teh, mate, mipi in tha hong pia leh zong i la siamte khui bawlten zong zom to zo in tua um pen ing. Namdangte i phak zawh nading hih video lam pen tia kicih bangin ah, a sum bel hi masak kei in ah, a yang a sum zong thupi veve maw. Bang hang hiam cih leh sum lo tawh na kisem thei lo maw. Gentehna idea nei kei. Tun bang koi cih ding cih pen kei bang ka tuam khat ka ngaihsutna pawlkhat om e. A yang ka ngaihsutna om hanga hun kipia zo lo. Tua hun kipiak zawh lohna pen a hang in ah bang hiam cih leh i nek i dawn ding, i zi ta tawh, mate, i innkuan pawlpi tawh buai kei kul ahih cianga, in gentehna tua teng na lem henla a sum tawh patau lo ding, a sum hong lem henla hi leh i idea khempeuh tua hun a pia ding e. Tua hi leh hun pia semsem leng pen i nasepna hong hoih semsem maw. Tua ahih cianga in a sum pen nambat khat ahih loh hang a sum zong maw thupi veve hi cih khat pen kei muhna hi. Bang hang hiam cih leh tun i Kawlgam pen Pasian in zong i thungennate thupha hong pia in ah, dan khawnga i kumpi sang khawng pen ken ka thusim khol loin Pasian in lam hong honsakna tawh hih psychology lam pen master ka kah leh siate laihilh dan pen nasia lua, thupi lua maw, amau hoih taka hun hong pia. Bang hang hih a lai hong lim hi la hun hong pia mahmah hiam cih ka kankan teh kumpite in siate i khasum khangsak uh maw. A khasum hong kham photphot ahih ciang siate in zong hun tampi hong pia zo in ah, tun mailam hun ah pen i Kawlgam sang zong hong thupi semsem ding a maw. In gentehna ko bang master ka kai hi na. Hih tenga naupang tan 10, USA a naupang tan 10 te Manglai zah bel thei khol lo ding e. Ai a thupai zia pen thuneu lo hi cih khat pen ken ka tel mahmah hi maw. In tua ciang mailam un a zong na lianpi mate sep theihna ding hi, namdangte i phak theihna ding kei muhna hun pe ding a sum le pai zong bei kul maw. Tua hi leh pen namdangte i video zaina i nasep zia, i bawl zia pen hong hoih mahmah ding hi cih ka muhna hi. Lungdam. Lungdam ei. Hun khat lai na DVD kibawl ina la hoih ta kei leh hoih ta leh, hoih ta leh hoih ta kei leh ci ni. Meltheihna tawh ai kei leh ei Zomi khat le khat hihna tawh kithapiak ina a la zong ngai man khol lo in a yang thapiakna tawh kilei. In tun CD zong tulai mawtaw pawt haka CD kihong thei nawn lo online pan ina. Tun online pana kizuak ding aih cianga mailama ka muhna pen la zong a hoih loh phamawh. I bawl dan DVD khawng zong a lim khawng zong a hoih loh phamawh. A hoih nak le pen min a ngah dong ua mate koici ngah ding hiam ci online pa hong lei ding. Tuin na khat banga an i sep cianga a tak mate a tak lo teng a len mang dana tun la siam taktak maw, ai ke laibu khawng mate la phuak te khawng ai zong a siam taktak teng le a uk taktak teng bek hun a pia zo teng bek hong cian ding ina. A bangci a sumzonna maimai a septe pawl pen tun hong piang thei nawn lo ding maw. A quality nei taktakte pen amau kudai ina website ah ahi zawh kei zong mi khat peuh ina lawm na la hoih ei, website ah i ten kul inteh, website ah ten leng pen mi nong lei ding hi ci ina. A hoih taktak quality taktakte pen hong cian ding ina a quality nei khol lo ahi maimai teng pen a hong mang ding ina. In mailam una pen hih online mah pana nasep pen i zat loh a phamawh ding hi. Tua khat kei i muhna hi maw, lungdam ei. La phuak siam liam pen pawlkhat i deih dan kibang kei ina pawlkhat ten la kam tampi kihel ding ci. Pawlkhat ten a music mah ci tangtang ina. Ken tuate gel pen ka kaih a huampi a ka kaih ciang ina la kam pan ina Lengtong Pauno pen la kam lamah siamsa pen ing maw. A golh dan, a bulh dan. Gentehna man zong a genna la dawng khat ka phuak ciang ina kal khat bang saw cing ci ve maw. In a la kam, a la mal, a kammal le a la awk kituak ding maw cih ka bawlbawlna kal khat bang saw cina la kam lamah pen Lengtong Pauno. In tuate hih a music, a la aw le music, hih a music lamah mate a tumging lamah arrangement cina hi mikangte arrangement a gel dan maw. Sia David Sum siamsa ing, Sia David Sum maw, bang hang hiam cih leh a music arrangement a bawl le pen lak theih ding khat mate. Gentehna ina i theih pak ding Agape nai bang pen tua khui bang pen tu dong tul thei lo e maw. Sia David Sum i vaihawmna ina music a gel lamah pen amah siamsa ing. Tuate hih khangnote hong la deih theih ding a lai paizia le hun paizia tawh mate a la dan a siam le sak siam JK Kam siamsa ing maw, kei da ding ina a la paizia le a la mal khawng a bulh dan khangno ta ding ina maw lak huai sa ing. Lungdam ei. Zola Lian. Tulaitak ina Khupi siamsa ing. Bang hiam cih leh tuatak metal mate, metal kideih mahmah ina tua dan tawh zong sa thei maw. Tuate hih slow rock khawng zong tua sa thei in maw. Khupi siamsa ing ei. Kawlten zong deihsak mahmah uh ei amah maw. Om tham ei. 2016 ina ko Laitui khua ah i Laitui khawmpi cih khat bawl ina tua tengah khangnote i thalawp theih nading gentehna la ukte a ding ina cih la kidemna bawl ina khangno tam peuhmah 20 val ding maw. Tuate zong ken video zong zai ina tua pana Kawlpi pana tua Sia Tuam Mung tapate maw Kham a cihte sam ina amau i audio khumna recording tawh maw sam ngiat ina sum zong pia ina tua ka hih ina audio zong kem a video zong kem e tulaitak a computer hi ina na ka cih dana a hun pia zo lo mate, a sum om lo hi cianga a hun pia zo lo ka hih mana hi kei leh ka bawl laitak hi in tua hui sungah kihel ngei khol lo in a aw hoih mahmah zong siam mahmah pattahuai pawlkhat om tham ei. Tuate bel zan khawng ciangin ah i Gentehna in ah Topa'n thupha hong pia, hunpha hong pia leh hih video lam ka bawl ciangin ah background la mate a sa dingin ah maw. In tun tu laitak pen online a na siat mahmah, gentehna Tedim a sasak ding, khua khawng pan a sasak ding, ama i aw a khum ding maw. Website pen a kikhak leng maw, tun lem mahmah in tuate khawng pattah sawm ing. Tu lianin piang thei ding le pen hih mi lunglut pen gentehna ko bang Kawlte laka Pasian nasem in ah mission sem suak ka hih teh, hih Kawlte na bang lunglut pen hiam cih leh hih Kawlte na cinema zohsian pen limet mahmah hi. In tua hi in ah zohsian bawl ding in Kawlpau ding. A hiang tua Kawlte, Kawlpau na lak sungah i Zo ngeina zong hel dingin ah, tate i Topa Jesu mate hong itna zong, hong gupkhiatna, hih gupkhiatna thu zong hel ding. In ah zohsian zong, hih Kawlte hih zohsian zong mate a hi thei le bang hih Asia gam sung bangah lak ding e. Tua tawh lak kawikawi ding. Tua hi leh hih i ngeina zong lak theih suak ding, mate i minam, i Zo minam ihna zong lak theih suak ding. Tuate i Zomite hong lamsang gupkhiatna thu ahih manin ah i gupkhiatna thu zong gen thei pah ding suak ahih teh maw. In tua tu lian a sep theih ding le tua lunggulh pen ding hi. Cina mina Kawlgam ka tun kik theih leh tu laitakin ah Kawl lai a ka at Bawai Tambu cih maw, Kawlte i sim ding. In Bawai Tambu cihna a masa lamah i mihingte i manphatna, a tawpna pan a Topa Jesu hong gupkhiatna tawh ka message hi in ah. In tua sah lai a siamsia kawng tan hi maw, matpongten a man hong kawm in cin ah tua tawh hih sawm ing. Gentehna a beisa un a laibu kihawm ciang ten dawn dawn kan tat tho ui di a cih te maw te, midangten sim thei khol lo e, pawlpi bek hi in ah. Ken bel ka deihna kumpi matpongten maw, tua tawh hih, tua tawh hawm khia ngiat ding cih ka lunggulh hi in ah tua hih ning in. Tua lo tu laitak master, psychology master ka zop laitak hi in maw, tua Topa'n hunpha hong piak leh tua zop sawm ing ei. Lungdam mahmah ei. Hih bang kei bang pen mi minthang ka hih khol lo a maw, khat le nih in an et khak a, tha hong pia khempeuh, no zong tha nong piak bangin ah, ni khat ni ciang no zong na nasepna khat peuhpeuh mate, na geelna khat peuhpeuh ah min tha hong pia ding hi cih pen ka lunglut le ka lungdeih mate, ka utna, ka lungsim hi, ka ngaihsutna hi in. Topa'n thupha hong pia hen la, nambat khatna Pasian ci ding mate, Pasian i kha ding, Pasian ci ding. Tuate nambat nihna ah, i lungsim, ei Zomite i lungsim, ken zong namdangte hih theih bang ka hih thei ve mate, hong thatsakpa Jesu Khazih na khempeuh ka hih thei a cih bangin ah, Topa Jesu a nei ih manin ah mite lakah kinuaisiah loin, aw, kei zong na khempeuh a hih zo hi veng e, cih ei le ei kimuang ngiat ding, Mangte na confident cih bangin mate, na sem peuh leng Pasian hong gualzawhpih ngiat ding hi. Ei le ei kimuhna tungtawn a kinungta ih manin ah i muhna sangsak ngiat ding, kiphasak ding a ci lo e. Ei le ei manpha kiphasak ngiat ding, kimanpha kisak ngiat ding na aw. Hih bangah ka sepkhak pen kei Pasian thupha hi, Pasian zong gualzawhpih ding hi ci-in ah i lungsim sangkhan ngiat ding. Nambat thumna, i pumpi zong mate, khamtheih guihtheih ah kizang lo ding, mawhna phual ah kizang lo ding. Pasian tate ih manin ah a siangtho, a namtui mate, Topa i san theih, biakpiakna i theih nading mate, i pumpi mahmah zong siangtho kul a mate, tua teng thum hi hong en khate tawh hong vaikhak nuam ing. Nambat khatna kha, nihna lungsim, thumna pumpi. Tua teng pen Pasian tawh kizom leng pen i nuntakna a manpha suak ding hi hang cih tua lungdam ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw.